Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Bien, os he grabado un vídeo cortito. A ver, nos han traído un vehículo que tenía un ruido en la rueda delantera izquierda y además vibraba un poco la dirección. Fijaros, una cosa, a ver, todos los síntomas parecía que podía ser del rodamiento de la rueda, como efectivamente ha sido. Pero fijaros una cosa, antes de cambiarlo, primero proceder a apretar la tuerca del palier, porque a veces se afloja esa tuerca y puede dar digamos, esos síntomas. Y resulta que es simplemente que se ha aflojado la tuerca. Mirad. Ahora, para comprobar, digamos que se agarraría ya veis, se agarraría el buje, bueno, entre el disco y se agarra también por la pinza, se mueve bien, y esto es para descartar que no sea un problema de trapecio o de la rótula de la dirección. ¿Veis? Ahí no tenía nada de holgura. Ahora se agarra directamente el disco, que es como si estaríais agarrando directamente, por ejemplo, con la rueda puesta así de arriba abajo. Mirad, ¿veis ahí, agarrando el disco, ahí se ve que el problema viene de ese rodamiento. Volvemos a hacer la prueba. ¿Lo veis? Ese clac, clac, clac. Ahí ya sabemos que es del rodamiento, ¿vale? Por eso os digo, aseguraros, primero hacéis esas pruebas y aseguraros de que no sea simplemente que tenga flojo la tuerca del buje, ¿vale? O sea, esta tuerca. Bueno, pues aquí tenéis el vídeo. Si os ha sido de utilidad, pues no olvidéis dar un like y suscribiros al canal.